Pa komprondé ku un sierto momento mi no tin otro kaminda pa akudí ku si no ta pa defendé mi mes públikamente. Mi tabata un hòmber públiko pa mas di 27 aña. No ta problema pa mi bolbe bèk ta un hòmber públiko. No ta un problema pa mi sali na komunidat di Aruba, defendé mi integridat, mi honor i mi normanan. Pasobra na e momentonan aki mi ta sinti ku nan ta wòrdu trapá i nos ta purba tur aspekto ku tin den lei. Mi ta sinti ku Ministerio Públiko ta abusá i Ministerio Públiko ta burla di e sistema ku nos tin atrabes di e artíkulonan ku tin den lei pa nan por keda rèk i rèk un situashon manera mi a bisa ku mi ta sinti mi ta wòrdu violá. E no a tapa kara, Ministerio Públiko no ta skonde, nan ta wak bo, nan ta violando bo i bo no por hasi nada te ora ku e disidí komo Ministerio Públiko ku awor ta basta òf awor nos ta bai para loke ta tumando lugá. E proseso ei den lei, ku ta un artíkulo 278. 278, ta loke nos ta bezig na e momentunan aki. Promé ku esei na novèmber, ainda e kaso supuestamente tabata bou onderzoek. Correcto. Anto nos a, e tabata kuru segun nan. Correcto. Kua, 3 aña i mei, pero segun nan tabata kuru. Nos a bai korte, pasobra nada tabata pasando, nan a sera mi, tira mi den un sèl 23 dia, di kual e último siman, 10 dia, nan no puntra mi ni un pregunta ni nada, gewoon sera mi. Anto un djabièrnè tardi, djelos or bisa mi: "Ya, piki bo kono, bo mai bai kas awo sin puntra mi un pregunta." Gewoon tira mi den sèl, sera mi pa mi sa pakiko. Nos a kuminsá un proseso, manera el a splika, na novèmber, tabata un proseso pa hues ordená den lei, ta pone un artíkulo ku den 2 luna hues por bisa: "Tende, bo no tin mas aktividat, mi ta duna bo 2 luna pa bo rònt af e investigashon." Un dia promé ku e kaso, fiskal, i e ta den e vònis ku hues a duna, fiskal a manda nos tur e dokumentonan, bisando: "Tende, nos no ta komprondé pakiko, señor Oduber, bo ta bai korte, paso bo ta bai korte pa pidi den lei ta bisa nan pa e hues pone ku den 2 luna mester rònt af, pero nos ta bai rònt af den 2 luna, no wòri bo kabes. Nos ta keda kla di 2 siman di yanüari ku e onderzoek." I kòrta na, no ta nos a inverté, no ta nos invent'é, nos no pidi, e mesun fiskal, ku por sierto no ta na Aruba tampoko mas, a bai bèk, mi ta mira esei tambe, awor ta otro fiskal ta ei atrobe, a bisa den korte ku no, nan ta entreg'é di 2 siman di yanüari, kòrt daarna nan ta tuma un desishon. Lógiko, manera ku mi abogado ta bisa, ora bo ta kuminsá un kaso, si e no ta un fishing expedition, bo sa ki bo ta buska. Anto esaki ta loke nan ta buska. Mi ta bai lesa un beki pa bos. Esaki ta loke nan bai buska. Ke men nan ta, nan tin un akusashon kontra bo, nan ta investigá pa haya prueba, asina nos hustisia tin ku funshoná. Ora nan a haya prueba, nan ta dagvaar bo riba e sospecho ku ta otro tin. Den e kaso aki, e mundu a bira riba su kabes. Nan a kuminsá, mi ta bai bin bèk riba dje un beki, un investigashon, nan un haña nada, pero ya, mi ta imaginá mi, nan ta bergonsá awor aki nan, pasobra ta plaki pueblo, ta kantidat di hulandes a bin di Hulanda, RST, tur hende ta enbolbí, nan kere nan ta gara un otro polítiko, nan ta bole gara un otro minister mas, pasobra esei ta meta pa mancha Aruba, pa mancha riba polítikonan, pero ora nan a realisá ku un tin nada, nan a bai kolga na un denunsia falso ku Marisol Lopez Tromp a hasi 2 luna despues ku nan a val hende mi kas. Anto awor nan ta bai kolga na esei, pero mi ta bin bèk riba dje. E punto ta ku ora nos a haya bèrdat i nos tin konfirmashon awor, mi por duna e konfirmashon pasobra e último rueda di prensa mi tabata tene, pero OM a konfirmá na nos ku e rapòrt ta kla, investigashon a keda será, pero ta pasa tempu bai atrobe kòrt daarna un ke men 6 luna, un ke men 5 luna, un ke men 3 luna ta bai. Nos si drenta mei awor aki nan. Bo a bisa dilanti hues ora m'a bai korte, bo a bisa no, di 2 siman di yanüari bo ta keda kla. Nos si drenta mei, shonan. 4 luna ta bai ta kasi voorbij aki 2 siman, 3 siman ta bai ta voorbij. P'esei m'a usa ekspreshon un ratu pasá, bo ta wòrdu violá, bo sa ken ta violá bo, bo ta wak den su wowo, pero bo no por hasi nada. Ta ora e disidí ku ta stòp di violá bo, e ta stòp. Awel asina Otmar ta sintié na e momentonan aki. Anto ta yega un momento ku ta basta. Bo kier dagvaard mi, dagvaard mi. Hiba mi korte. Pasobra riba e konan ku bo ta purba plak na mi, mi ta bin riba nan un beki, mi ke men ta ridikulesnan di marka mayor.